Padean kance dengan saq ndeq ngaji. Kenapa? Karena basen Sayyidina Ali karamallahu wajhahu adalah ye dasar ampun de niniq jari dengan soleh. Kelueqan umat. Saq berembe kenen? Orang itu merasa puas dengan kebodohan yang ia miliki. Andeng ke yaq pade bukaan alam musyahadah, andeng saq pedas monyan. Baraq basen sopoq dengan alim. Melem taon ruen manusie saq tulen manusie, tatiq unin guru-guru kelas waliullah senu. Leq mbe? Tie leq julun Ka'bah tie, saq tawap-tawap tie. Berembe kene niki, Datoq? Maeh kebukaq, tebukaq alam mukasyafah. Alam hijabnya itu dibuka sehingga musyahadah, penyaksian. Ternyate ie lueq gati dengan saq tawap leq julun Ka'bah nu, awakne manusie, otakne jaran. Ie kembeq? Ie ciri-cirin dengan ndeqman. Cuman amal ibadah lueq. Percume ceritaqan diriq lueq pahale. Walam yadri aqubilat am ruddat. Walahal nie ndeq taoq apakah amal seno ie teterimaq atau tetolak isiq Neneq. Perintah Allah, "Wa aqimis sholata li dzikri," berembe entan sembahyang seno andeq tao inget atau zikir. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubal mu'minina bil ma'rifah. Wa tma'innat qulubuhum bi dzikrillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Para alim ulama, para ustaz, para kiai, para penghulu yang dewek tiang hormati dan muliakan. Para penglingsir, para sesepuh, pemuka agama, tokoh masyarakat, juga yang dewek tiang hormati dan muliakan. Niniq mamiq, inaq amaq, ibu bapaq, tuaq saiq, ariq kakaq, semeton jarin tiang rahimakumullah. Pertame-tame tengiring bersyukur kepada Allah. Berterima kasih kepada Allah bahwa eleq jelo mangkin niki masih tekican irup isiq Allah Ta'ala. Lemes, alhamdulillah. Pelungguh tiang masih tekican sehat dan sempat. Pelungguh tiang masih tekican sadar isiq Neneq. Sehingge dengan saq tao bersyukur, berterima kasih nike, tetu-tetu tan jalani ruen perintah Deside Allah, "La in syakartum la azidannakum." Sere sehat, sere molah, sere seneng bahagie dengan saq girang bersyukur. Selalu mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli halin, atas segala ruen kelakuan, hal, keadaan pelungguh tiang. Boye ruen dengan saq girang lupaq bersyukur, alias lupaq tipaq Deside Allah Ta'ala, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Tican sikse isiq Neneq leq dunie mulai. Mbe ruen sikse, tesiksaq isiq sampin. Tesiksaq ruen isiq dowe kah, tesiksaq ruen siq anak jah, tesiksaq ruen siq ate angen ndeq niniq tenang. Ate angen sakit, awak peranen masih tican sakit. Nah, ie bentuk ruen sikse kredit. Tekredit isiq neneq. Sehingge lamun dengan saq tulen-tulen inget pengandike Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ruen padilat kelebihan saq iniq tulung batur alias bersodakoh. Pertama adalah taziduhum fi amwalihim, beromboq ruen rezeki. Mangkin tenyumbang sesak semen, pire ajin deq taon lemaq lat min haitsu la yahtasib, selung-selung naraq bae beng rezeki siq neneq leman jalan saq lain. Napi lagi naq pire pulu sak. Alhamdulillah. Yakin jok Deside Allah. Yang kedua adalah syifaun lil mardi. Ande te masih tican sakit isiq Allah Taala, besedekah nie dengan senu tangkat ruen penyakit. Nah, ie mpok ndeq tekanggo pel, lueq kadang batur niki jangke ntoaq den bani keruit kepeng sin kuwur, bahkan kepeng saq laeq masih. Makaq-makaq mate ndeq bau atau ndeq mauq rasaq ruen rezeki saq tican siq Allah Taala niki. Nah, pelungguh tiang saq genem hadir, di mana saja majelis taklim merupakan salah satu bentuk tasyakur, terima kasih tejok neneq, entan saq tican umur belo, tican sehat perane zahir maupun batin, dait masih tican kesempatan. Sehingga Allah akan membalas dan melipat gandakan ruen syukur pelungguh tiang niki. Mudah-mudahan, amin ya rabbal. Si kedue tengiring bausin ucapin selawat bareng-bareng dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ite males tebace solawat, apalagi daq berbeng selawat. Bace solawat doang ipuh, apalagi teisi amplop. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjamin pelungguh tiang lewat sabda beliau. Innallaha ta'ala, inna lillahi ta'ala malaikatan. Allah beduin malaikat. Sayyahina fil ardi, beduin keletek. Laguq kadang ite mbe paran keletek. Paran baraq kedit dage beduin keletek. Araq malaikaten mangkin tejelasang. Keletek malaikat niki sampe fil ardi yablugunani an ummati. Sampe tipaq keletek malaikat-malaikat senu tipaq umatku. Apaqn sampe assalamu, salam nenu atau selawat niki. Fa idza shalla ahadun alayya min ummati fil yaumi mi'ata marrah. Andin yaq bau bace solawat 100 kali doang umat kaku senu, nine maupun mame, kodeq maupun beleq, toaq maupun odaq. 100 kali bace selawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Qadallahu ta'ala lahu mi'ata hajatin. 100 ruen hajat kemeleq niat ite senu tekabulan siq Allah Ta'ala. Tekabulan siq Deside Allah Ta'ala. Sab'ina minha fil akhirah, 70 hajat eraq leq akhirat taoq ente kabulan. Wa salasina fid dunya, 30 leq dunie. Napi ruen hajat niat? Insya Allah tekabulan siq Allah Taala. Asal jari kunci bace solawat 100 kali. Mampu kire-kire, Ibu? Sengaq saq genem bace solawat dengan ni, lamun dengan mame melen tebeng selawat doang. Insya Allah, 100 hajat Allah berikan, kabulkan, tapi 70 hajat di dunia, apa, 70 hajat besok di akhirat, sedangkan 30 hajat kemeleq leq dunia niki yaq tekabulan. Namun coba, ndeq naraq baun coba niki. Sehingge dengan doang saq bedoe kamar khusus, mamiq bapaq, bedoen khaluat. Ndeq naraq lain tebace selawat doang, maka akan datang nur cahaya itu di dalam khaluat kita. Dan cahaya atau nur niki akan berwujud. Napi tan berwujud? Kadang yang bercahaya itu siapa? Pertama, bisa jadi itu malaikat. Yang kedua, bisa jadi itu waliullah. Yang ketiga, bisa jadi itu diri kita sendiri, alias semeton kembar. Nah, ie ampoq tunas sai saq kayun pinaq kamar khusus. Sengaq ndeq tulak yaq lalo ngelining ngelamang boyaq diriq, tokol to leq dalem khaluat, muq tezikir atau bace solawat. Syarat utamen andeq tetaon unin tebukaq diriq. Ie aran dengan tao bukaq diriq, andeq pedas pituq langit, pituq gumi, pituq surge, pituq nerake, pituq semetonte, dait pituq hurup dalem bismillah, pituq hurup Al-Qur'an saq ndeq tame leq dalem Patihe. Ie taoq teboyaq diriq. Ie ampoq baraq atur tiang saq julu, kadu penginang kuning atau besi kuning. Besi kuning artin besi senuq besile, kuning niki kuningaq. Liat Sunan Kalijaga, tokol tan boyaq diriq. 40 taun Sunan Kalijaga sedin kokoh mubih tewoq ruen pupaq-pupaq akah leot lenting sampe 40 tahun baruq entican isiq Neneq selese jari pangkatnya sekian. Nah, ite mangkin, ie entat temanikan tesuruq, lamun pade mele basen para aulia, silaq boyaq diriq tetu leq kamar. Lamun tuah tao atai dait uni tebukaq diriq te niki, tinggal berembe entat baiat diriq te. Napi kenen baiat diriq? Betabeat artinya betabeq leq diriq. Ite niki ndeq tuah betabeq leq diriq. Halo? Sepi. Ngindeng apa tidem? Siq husuq tengindeng muq leleh di. Alhamdulillah. Nikmat masih niki inaq tidem bae. Nah. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Ie ampun kene besi kuning, besile muq kuningaq. Pun tekoloqan beras andeq sere jelas, lekoq buaq niki andeq tebedait kance sirih rahasie diriq. Al insanu sirri wa ana sirruhu. Manusie nu adalah rahasie. Manusie adalah rahasie aku, aku rahasie manusie senu. Nah, ie taoq tejawab selama ini. Angkaq ie ampun tame dalem sesenggak pusing tujuh keliling. Ngelining ngelamang talo boyaq guru, macem taoqn guru, mbe ha tao nyerimut lait boyaq guru. Ternyate leq diriq tetaoq, nah. Ye kembeq ampoq tepebingung. Ye aran innamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ite tipuq diriq. Tipuq diriq. Semut di seberang lautan tampak kau lihat, sedangkan gajah di depan matamu tidak jelas kau lihat. Lamun teres jaq kejaoq mauq isiq tepedasan, sementare gajah julu mate jaq ndeq pedas. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Selapuq lakeh niki ye araq eleq diriq, laguq kembeq ampoq ndeq tebau pedasan, sengaq ndeqman tedait kunci. Ndeq taoq entan teyaq bukaq. Halo? Kepeng semame jaq taoq entan taoq teseb. Kepeng senine taoq dait doang taoq seb. Buk-buk doang. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, oleh karena niki, segale ruen hajat niat solawat. Solawat. Rahasia selawat secara lahiriah, namun secara batiniah niki ye jaoq. Lamun tebace adalah merupakan amalan, laguq lamun teaji secara dalem, andeq tedait mbe ye saq tedoe kene, "Allahumma salli ala Muhammad," ya Allah, berikan rahmat dan keselamatan kepada Muhammad. Muhammad kun diriq tesiaq. Sai Muhammad leq diriq te niki? Mbe ye Muhammad leq diriq te niki? Lamun ndeq teman dait Muhammad leq dalem diriq, ndeq tetican bedait kance Muhammad Rasulullah, sengke ndeq bedait. Ie ampoq teboyaq. Maeh. Berembe entan anin saq pedas Muhammad leq diriq te niki? Boyaq leman khaluat. Napi kenen khaluat, Tuan Guru? Khaluat artinya menyepikan diri, mengosongkan diri, mensunyikan diri, teboyaq diriq dalam keheningan, di dalam kesepian dan kesunyian. Nah. Halo? Ngerti? Oh, jari ngerumun mesaq kan ndeq mengerti? Astagfirullah, dakaq menu ngindeng base. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Allah berfirman dalam Al-Quran, ketika Allah turunkan amanah bagi kita, "Inna aradnal amanata 'ala samawati wal ard." Ini amanah yang harus kau jaga, kata Allah. Coba amanah itu ditawarkan kepada langit, langit menolak, tidak mampu alasannya. Amanah Allah tawarkan kepada bumi, gunung, semua menolak. Kenapa manusia yang begitu lemah, manusia yang jahil bodoh, manusia yang zalim, Allah berikan amanah niki? Sehingga amanah yang dimaksud ditafsirkan oleh para ulama-ulama tafsir. Sehingga Adam alaihi salam komplain jok Deside Allah, "Eh, Neneq Kaji, kembeq langit ndeq sanggup, gumi ndeq sanggup jauq amanat nike, gunung pun masih nolak. Ite mum serahan saq lemah, lenge, lemah, bodo, bungul." Napi jawab Allah Ta'ala? Singkat, padat, dan jelas. "Eh, Adam, al-hamlu minka wal qudratu minni." Kamu ruen bejauq Adam laguq aku beng balung. Kamu saq pedas ruen Adam monggoq laguq aku eto. Halo? Tetep bait kesimpulan, masing-masing temangkin tenimbang diriq tinaq, araq saq 50 berat, 50 kilo, araq saq 60, araq saq 70, bahkan araq setimbang te. Araq. Nah. Wah kene kelelah kejauq, berat keni, wah kene beno. Taum pelai naq, apalagi naraq lin. Nyangken mandiq dalem jeding kejelo, araq cerite ben mokoh inaq seno muq belondan sugul pelai leq rorong. Selapuq apaq lin begerik kene. Dakaq meno wah kene berat, ndeq. Awak saq berat niki ndeq tuah ngeluh. Sai sebener jauq awak niki? Aneh toh. Angkaq lamun tengeluh, apapun lamun tengeluh, ticat siq Allah Taala, berarti ite ndeq tesadu Allah. Deh, lalo umrah kiai. Ape siq lalo umrah, taing ketok doang bedoe. Sekeq. Padahal sampi empat. Ndeq baren. Tanaq karing yaq ju, bangket sepengengat. Halo? Ngakalan atao ndeq? Ngakalan atao ndeq? Side ndeq semprak, ndeq bejawab. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Pade akalan diriq doang. Nu kenen Allah Taala. Nu meleq mukebeng, nu meleq mukebeng, nu meleq mukebeng, iaq meleq mukebeng. Ape malik paran bayaku pelit? Dengan saq tican naraq rezeki sugih. Mun ndeq naraq entan terenyuq angen yaq mele lalo umrah ataupun setor haji. Padahal umrah dan haji wajib hukumnya sekali dalam seumur hidup. وأتموا الحج والعمرة لله, harus karena Allah. Sempurnakan hajimu, sempurnakan umrahmu karena Allah. Seumur hidup cuma sekali kewajiban. Lamun mendeq lalo menurun doe karaq muq rugit tah. Rugit tah. Aruan seter. Ini keceket. Ini. Au, endih. Kadi rase kepiran bae. Kelalo. Munani ndaq tadah nae ke wah lemes setoeq. Beromboq nae kadu tunjang. Penyesalan tidak datang di awal. Penyesalan selalu datang di akhir. Ite selalu bilang kadi ngoneq-ngoneq kadut. Mana yang dimaksud dengan amanah? Lamun pengkajian pelungguh tiang dalam setiap hari Rabu ini hanya satu. وبعضهم, sebagian ulama berpendapat, المراد من الأمانة التوحيد. Yang dimaksud dengan amanah niki adalah ilmu tauhid. Ilmu tauhid atau ilmu tasawuf. Ilmu tauhid adalah ilmu mengesakan Allah. Ilmu tauhid andin saq tao besopoq kance Allah Taala, ie teparan ilmu alif atau ilmu wujud tunggal. Ada berpendapat kalimat tauhid. Mbe kalimat tauhid? Kalimah tauhid itu adalah la ilaha ill-, nu. Panas. Kalimah la ilaha illallah bukan hanya kalimat tauhid. Nama lain juga kalimatus syahadah. Ye kalimat penyaksian, teraq. Kalimat syahadah, kalimat penyaksian. Alaiha nahya wa alaiha namut. Ye siq tepade irup, ye siq tepade mate. Wa alaiha nub'atsu, dan ye siq tebangkitan lemaq dimit. Bangkit leman kubur mengucap kalimah la ilaha, dan kalimah la ilaha illallah niki ditulis di pintu pertama lawang surge. Lawang pertame surge ye bemerek la ilaha. Kalimatus syahadah wa kalimatul iman. Ye teparan kalimatul iman. Wa kalimatun nur. Kalimat nur unin teparan masih la ilaha illallah niki. Dengan genem berzikir maka keluar cahaya. Angkaq ye pendapat ulama tarekat, dengan saq beleq ongkat zikir, beleq seden zikir, la ilaha illallah, sampai bergerak prane niki, maka keluarlah keringat. Keringat niki datangnya dari mana? Datangnya dari api zikrullah. Api zikrullah niki membakar dosa-dosa kita yang berzikir. Lamun temele sedut dose, zikir la ilaha illallah. Halo? Lamun temele engkah ngandut, la ilaha. Lamun temele engkah susah, la ilaha. Lamun temele bemadu, la ilaha. Lamun temele lalo umrah, la ilaha. Kerengan la ilaha illallah zikir. Mele lancar usahe, la ilaha illallah. Yakin. Hakul yakin. Kenapa? Karena orang yang berzikir lebih banyak diberikan oleh Allah ketimbang orang yang berdoa. Dengan saq ngendeng, tican siq Allah Ta'ala sebatas apa yang ia minta. Lamun dengan zikir ndeq nuah ngendeng, ndeq nuah nunas, laguq lueqan tican siq Neneq ketimbang dengan saq ngendeng seno. Nah, mbe solahan jari? Lueqan tan zikir. Ite lueqan temikir ketimbang. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Dari Abdullah bin Umar berkata, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki arba'ata wa isyruna harfan, hurufnya 24 alias 24. Nah, 24 niki menandakan sejelo semalem kelueq jam, 24 jam. Jadi, sai-sai bace la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ikhlas karena Allah, fi sa'atin khafifatin, sebendaq bace sekali. Yaqulullahu ta'ala, Allah bemanik, "Qad ghafartu dzunubaka shaghiraha wa kabiraha, khafiha wa jahraha wa amdaha wa sahwaha bi hurmati hadzil kalimah." Berembe-berembe kelueq dose, panjak kaku nine mame. Yaq kodeq beleq. Yaq monyan alias pedas maupun ndeq monyan, ndeq pedas, sengaje gaweq dose maupun ndeq sengaje, lupaq. Allah ampuni dose salaq dengan kemuliaan, karomah, berkat bace atau kalimah la ilaha illallah Muhammad. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Kemudian, sebagian ulama berpendapat, al-muradu minal amanah as-salawatil khamsah. Yang dimaksud dengan amanah niki adalah sembahyang saq lime waktu. Allah berfirman, "Hafizu ala shalawat was sholatul wusta wa qumu lillahi qanitin." Jaga sembahyang saq lime. Nah, berembe entan tejaga? Ndeq napi sekedar tejaga waktu. Sembahyang niki dibagi menjadi telu, ada sembahyang wajib, ada sembahyang fardu, ada sembahyang sunat. Saq muq tejaga, saq bedowe waktu-waktu niki adalah sembahyang fardu. Lamun dengan saq genem ngaji, mbe ye sembahyang hakikat niki, atau mana hakikat sembahyang itu, dait mbe teparan sembahyang wajib. Sembahyang wajib niki adalah ndeq putus-putus. Ye aran sembahyang wajib. Lamun sembahyang saq bedowe waktu-waktu niki, ye teparan sembahyang fardu. Memang dalam ilmu fikih, yen fardu noh yen wajib. Laguq uwah tekadu niat usalli fardha zohri, ndeq tuah kene usalli wajibu zohri. Wah kene usalli wajibaz zohri, usalli wajibal asri, usalli wajibal maghrib. Tentu sekali ite selalu kadu usalli fardho, karena fardu berwaktu-waktu, berrokaat-rokaat, berbilang-bilang. Laguq sembahyang wajib niki tidak mengenal waktu. Mbe ye teparan sembahyang wajib niki? Saq ndeq putus-putus, bau ye kenen ulama tesebut kene sholatan daimun. Sembahyang saq ndeq putus-putus, muq mbe taoq leq dalem diriq tekaringan. Nah, ye yaq te bareng-bareng tuntut. Dendeq mentelah sampe sembahyang fardu doang. Nah. Lalu kenapa pelungguh tiang niki tewajiban sembahyang? Dan itu adalah amanah. Saq aran amanah niki harus tegawe, harus tesampean amanat Allah Ta'ala. Lamun ndeq sampean amanat niki pengkhianat unin teparan. Silaq bae. Tesaduq te jauq amanat, laguq ndeq laksanean ruen amanah tan tesaduq niki berarti kita itu termasuk pengkhianat. Ini solat ini adalah amanah Allah. Wajib tegawe. Wajib tejaga. Ande saq kembe. Ye langan boyaq diriq meto panjak kaku nine mame. Sengaq sembahyang tie ndeq nape kebutuhan kaku, kebutuhan kamu pade. Ndeq sembahyang masih ndeq kembe-kembe, ndeq kembe-kembe. Nenaku ape ya rugi, kamu pade ya rugi. Laguq boyaq kembeq ampoq kewajiban pade sembahyang jari panjak kaku nine mame, ande mesaq ie langan pade pedasan diriq. Ande ke yaq pade bukaan alam musyahadah, ande saq pedas monyan, baraq basen sopoq dengan alim. Melem taon ruen manusie saq tulen manusie tatiq unin guru-guru kelas waliullah seno. Leq mbe tie leq julun Ka'bah tie saq tawap-tawap tie. Berembe kenem niki datoq. Maeh kebukaq, tebukaq alam mukasyafah. Alam hijabnya itu dibuka sehingga musyahadah penyaksian. Ternyate ie lueq gati dengan saq tawap leq julun Ka'bah nu awakne manusie, otakne jaran. Awak jaq manusie otakne sampi. Awak jaq manusie laguq otakne basong. Awak jaq manusie otakne otak binatang. Araq sopoq due saq tulen-tulen manusie awak, manusie ulun. Ie kembeq? Ie ciri-ciri dengan ndeqman tao pedasan diriq. Alhamdulillah, lamun tegenem ngaji baraq ruen niki, ngoneq kali ngoneq pastin elis. Baraq misal ite ngeruak leq gawah penes, maeh andeqn piaq elesan, andeqn elis, rambas, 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 kereng telito lete, ngoneq-ngoneq elis alias eles. Elesan jari. Akhir dait selempo tetame mbe tipaq to dalem ga. Lamun saq mame dengan berembe kebenes setaun nie. Eles doang berembe. Kake Sabirin. Kembeq. Dait doang si hebat dengan mame. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, ie saq tangis kadang isiq maap-maap tabeq walar basong saq nyalung. Nangis basong tengaq malem. Nyalung kayuq. Ie kembeq, ie bau isiq gitaq siq basong enu, unin pendapet dengan toaq. Araq saq kene, tati dengah ongkat basong ngolok, barang nyalung, ie kembeq, ie gitaq api nerake. Laguq pendapet dengan alim, dengan toaq laeq, toaq siq ilmu adalah ie pedasan ruen roh manusie saq tedem-tedem kemalem ni macem lain kepusaq. Saq ndeqman taoq dait unin zikir roh nyawen. Walahal luah tepentun penyakit corona senu. Dakaq menu ndeqman piaq jari pengajian isiq panjak umat. Keselapuq tesuruq besondong beweh. Saq biase tesondong beweh, dong pade tejari nape ndeq? Andem saq dendeq pade-pade manusie kance sampi, maeh boyaq, ape taoq bede? Pertame, embokne. Lamun sampi berembok, lamun manusie bernapas. Sengaq napas enu ape? Napas enu adalah roh. Roh. Ie saq sugun, sugun, maye pendeq. Boye dengan ndeq tao solah entan bernapas. Kadu oksigen, kadang tepelaiq jok dok. Nah, laguq ampoq niniq solah entan sugun tame, sugun tame, sugun tame, anden niniq maiq entan sugun tame, sugul tame, boyaqan makanan, anden nisah. Ape makanan napas niki? Tentu makanan nie adalah zikir. Zikir napas sugul tame, zikir napas entun taek. Nah, mbe leman atau bates tame napas, mbe bates sugul? Kajian ulama hakikat, bates tame, ye teparan akhirat, bates sugul dunie. Halo. Angkaq dengan saq solah mun dait unin napas, sugun tame, bilang jelo, bilang malem, solah ruen sebeng. Ande saq solah kematian. Contoh, mudah-mudahan niki saq ninggal lueq bian oleq zikir. Zikir mauq zikir, oleq-oleq tipaq bale, bukaq kelambi tanggung, benges-enges kadu kursi goyang. Pas jam 11 pun tedait isiq bain, wah taq melek. Kenyengken saq mbilinan inaq tuan uiq, kan uiq nyiwaq inaq tuan. Mai kebaq poto, mai tuan guru, kance tempat tuan guru bepoto. Andeq jari kenangan, base muq tetu. Nin wah sakit niki, Bapak Ibu. Muq solah bae ruen sebeng bilin dunie. Lamun sebeng-sebeng dengan saq girang tedem ngaji nu jaqan bocong wah lemaq tu. Apalagi nak girang betongkem tongkem ngaji. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Nah, jari rahasia salat pun itu adalah hanya satu. Perintah Allah, "Wa aqimis sholata li dzikri," berembe entan sembahyang senu andeq tao inget atau zikir. Allahu Akbar. Mbe tao Allah kenyeke takbir, mbe tao entokol ak, mbe tao entokol bar. Nu pengajian dengan saq jeneng atasan ilmu tiang tao ke becerite doang. Allahu Akbar. Mbe tao entokol Allah, mbe tao entokol ak, mbe tao entokol bar. Ite ninggaq mutu perhatian gaye saq tepek berangkat. Allahu Akbar. Baraq gaye dengan saq seret pestol. Araq. Berembe-rembe entang gayem silaq, laguq rahasie takbir senu ie teguruan. Leman takbir, leman berajah, ndeqman jok nganjeng, rukuq, sujud, duduk tahiyat. Andeqn pedas, sai nganjeng, sai rukuq, sai sujud, sai duduk. Ape jarin saq nganjeng, ape jarin saq rukuq, ape jarin saq sujud, ape jarin saq duduk. Andeqn saq sembahyang pelungguh tiang niki berkualitas. Bukan hanya sekedar melaksanakan kewajiban doang, laguq mapi faedah. Biar tidak ada kancen pade. Sembahyang pelungguh tiang niki biar tidak ada kancen pade. Padean kance dengan saq ndeq ngaji. Kenapa? Karena basen Sayyidina Ali karamallahu wajhahu adalah ie dasar ampun ndeq niniq jari dengan soleh. Kelueqan umat saq berembe kenen. Orang itu merasa puas dengan kebodohan yang ia miliki. Mbe kenen puas dengan kebodohan yang ia miliki, nyandang lah singan taq tepacu meton. At kembe pacu lalo. Aneh lamun tuah ngaji, jaq sekali seminggu nyandang. Macem bele malu ngaji-ngaji. Unin. Aneh lamun tuah ngaji besedekah, isi sesak semen nyandang, kembe lueq lalo. Aneh lamun tuah lalo sembahyang mayit, timaq-timaq ndeq lalo jok kubur, masih mauq tegonong, oh, nyandang. Masih ndeq tao lalo nyapu leraq, uni. Orang yang merasa puas dengan kebodohan yang ia miliki, inilah penyebab utama menjadi penyakit ampoq teborong jari dengan saleh. Halo? Burung tejari dengan taoq. Burung tejari dengan pacu, sengaq ite merase puas. Aneh, pire pahale mauq kan. Nyandang wah kepacu ni. Nah, ie ndeq kanggo. Pertanyaannya, lamun Nabi bebase, ie ciri dengan rugi irup. Percume amal ibadah loeq. Percume ceritean diriq loeq pahale. Walam yadri aqubilat am ruddat. Walahal nie ndeq taoq apakah amal seno ie teterima atau tetolak isiq Neneq. Yakin dan terima siq Allah Taala. Entam saq ngaji niki yakin. Entam saq wah sembahyang yakin. Anenu. Dagaq menu malik taq abot, malik taq males. Terus wah jamaah. Nah, inilah istiqomah dalam amal. Kerem. Mu taq yakin ni jaq, alhamdulillah, sekali te bae sembahyang mu tutuq. Laguq karena kita tidak pernah yakin dan tidak bisa menjamin ibadah kita itu diterima oleh Allah. Nah, ie ampoq tesuruq ngaji. Ibnu Ruslan dalam Matan Zuhad mengatakan, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Setiap dengan beramal, beribadah, ndeq nuah lalo guruan care ibadah seno, amal selapuq saq mun gaweq niki mardud, tetolak ni siq Neneq. Ai la tuqbalu, ndeq teterima. Kaling niki sembahyang, zikir doang harus boyaq ilmu, tuntut ilmu. Kaling. Lebih-lebih ilmu mate malik. Angkaq dendeq cobaq-cobaq mele mate jamaah. Lamun ndeq man dait ilmu, oh, dendeq mate juluq nggih. Ngaji. Ye, kene dengan toaq laeq, lamun dengan ngaji nu, adeq saq bedoe aji. Araq aji di hadapan Allah, araq aji di hadapan manusie. Sengaq ite manusie ni jelap tao paran diriq, dait jelap tao paran batur. Contoh, ande naq mate jelo ni dengan pacu, leman kelemaq ujan, ndeq sindang-sindang sampe magrib. Ape unin ite? Lamun dengan alim, dengan pacu jaq mate, selapuq eroq aseq nangis, dunie niki nangis. Unin sai? Ite. Mule maq aru araq dengan ndeq pacu ngaji, ndeq pacu ibadah, mate, ujan angin leman kelemaq sampe magrib. Ape unin ite malik? Ie wah siksaan dengan ndeq pacu. Sai paran? Ih, ciq ceket maran ite ni, toleq doang. Ani. Angkaq dendeq pete pemaran batur. Ye ampoq tesuruq istighfar. Astaghfirullah minal ujub, astaghfirullah minal ujub, astaghfirullah minal ujub. Eh, Neneq Kaji, ampun maap lamun araq entak wah kajuman, Neneq Kaji. Sengaq aku demen tajum. Aneh be aneh. Hai, ndeq demen tajum te. Angkat ime mai. Lamun tewade sili bape ndeq. Santer. Berarti ite tetep jauq sipat kajum, mele tajum doang. Ye disuruh tobat, istighfar, astaghfirullah minal ujub, astaghfirullah minal ujub. Saq paling bahaye sipat dengki, astaghfirullah minal hasad, astaghfirullah minal hasad. Kereng-kereng bace, eh, Neneq Kaji, timaq jaq bagus penopong, puteq, sorban, bejubah malik, laguq dengki naraq. Tetun. Timaq bagus jilbab, tebel kincu, tebel pupuran, nyeririk alis, Kadu gamis mahal, laguq masih nanyam sipat deng. Araq. Ni saq ngandut-ngandut ni. Kerang-kerang istighfar, angkaq ite ndeq tao paran diriq teni. Dengan jaq keceket tepa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Maeh rekeng diriq juluq, pedasan diriq, baruq tao pedasan dengan. Paran diriq telenge juluq, baruq paran dengan. Sai-sai giran paran dengan lenge, hakikatnya nie sebener ie pelengeq di. Sai-sai wade dengan sebener nie wade di. Baruq taq iniq selamet jamaq. Ie kenen dengan tao ngaji. Ite ni ngaji laguq masih aji batur. Ndeq tuah tao aji di, jangke teputeq wah bulu bawaq atas masih girang aji ba, ndeqman teparan tao ngaji. No, kesolah kecopong, kesolah jubah, kesolah sorban, kesolah jilbab, kesolah sandal. Insya Allah, mudah-mudahan pelungguh tiang berkat istiqomah ketekunan teniki andeq rede bae Allah Taala, bukaan pintu hidayah, andeq pedas diri dalem diri, andeq selamet dunie wal akhirah. Amin ya rabbal. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.